Desde el corazón de la sabana hasta las profundidades de la selva, pocas criaturas llaman tanto la atención como el elefante. Estos majestuosos gigantes, los animales terrestres más grandes de nuestro planeta, son tan inteligentes como poderosos y desempeñan un papel crucial en el delicado equilibrio de sus ecosistemas. Únanse a mí, Obaid Soliman, mientras viajamos juntos para descubrir los secretos de estos magníficos seres. Nos adentraremos en su dinámica familiar, sus notables adaptaciones y las amenazas reales que empañan su futuro. A través de las llanuras de África y los bosques de Asia, vagan los mamíferos terrestres más grandes, los elefantes. Dos especies distintas, el elefante africano y el asiático, comparten el título, aunque difieren en tamaño, forma de las orejas y estructura de sus colmillos. Los elefantes africanos, los más grandes de los dos, poseen impresionantes orejas que se asemejan al continente que llaman hogar. Su inmenso tamaño, con machos que alcanzan alturas de más de 3 metros, es un testimonio de su poder y presencia. Los elefantes asiáticos, un poco más pequeños, se distinguen por sus orejas más pequeñas y redondeadas, y una frente más pronunciada. A pesar de sus diferencias, ambas especies comparten un antepasado común, y sus similitudes son un testimonio del éxito permanente del linaje de los elefantes. El físico del elefante es una maravilla de la evolución, cada rasgo meticulosamente perfeccionado durante milenios para la supervivencia. Su característica más icónica, Louisiana trompa, es una maravilla de destreza y fuerza. Más que una nariz larga, Louisiana trompa es una fusión de nariz y labio superior, que contiene más de 40.000 músculos. Sirve como una herramienta multiusos, utilizada para respirar, oler, trompetear advertencias y arrancar delicadamente una sola brizna de hierba. Sus enormes orejas, actuando como radiadores naturales, ayudan a regular la temperatura corporal en el calor abrasador. Incluso sus cuerpos masivos, apoyados en patas como pilares, desempeñan un papel crucial, permitiéndoles recorrer grandes distancias en busca de alimento y agua. Mantener un tamaño tan inmenso requiere un apetito igualmente impresionante. Los elefantes son herbívoros, que consumen grandes cantidades de vegetación cada día para alimentar sus cuerpos colosales. Sus días transcurren en una búsqueda casi constante de alimento. Sus trompas trabajan incansablemente para recoger hojas, hierbas, frutas y corteza. Un elefante adulto puede consumir más de 300 kilos de alimento en un solo día. Este voraz apetito desempeña un papel vital en la configuración de su entorno. A medida que se mueven por el paisaje, crean claros, dispersan semillas y modifican la vegetación, influyendo en los mismos ecosistemas que habitan. Su necesidad de agua es igualmente impresionante, con un solo elefante bebiendo más de 150 litros de agua al día. Capítulo 4. Un mundo por explorar. Hábitats de los elefantes. Desde las sabanas de África hasta las selvas de Asia, los elefantes se han adaptado para prosperar en una diversa gama de hábitats. Su área de distribución se extiende por varios países, cada uno con sus propios desafíos y recompensas únicos. Los elefantes africanos se encuentran en una variedad de hábitats, desde las praderas abiertas del Serengeti hasta los densos bosques de la cuenca del Congo. Su adaptabilidad es un testimonio de su resistencia y su capacidad para encontrar sustento en una variedad de entornos. Los elefantes asiáticos, por otro lado, prefieren hábitats más densos, como bosques y arboledas de bambú. A pesar de su adaptabilidad, los elefantes se enfrentan a una creciente presión de las actividades humanas, ya que sus hábitats están fragmentados y destruidos para la agricultura, Louisiana tala y el desarrollo. Capítulo 5. Lazos inquebrantables. La vida social de los elefantes. Los elefantes son animales altamente sociales, que viven en grupos familiares muy unidos llamados manadas. Estas manadas, lideradas por las hembras mayores y con más experiencia, conocidas como matriarcas, son la piedra angular de la sociedad de los elefantes. La matriarca, un depósito de conocimiento sobre fuentes de alimento, pozos de agua y rutas de migración, desempeña un papel crucial en la supervivencia de la manada. Su liderazgo y experiencia son esenciales, especialmente durante épocas de sequía u otros desafíos ambientales. Dentro de la manada, los fuertes lazos familiares son evidentes en cada interacción.
Las crías son criadas colectivamente, y las hembras comparten la responsabilidad de amamantar y cuidar a las crías. Esta fuerte estructura social es un testimonio de la inteligencia y profundidad emocional de estas magníficas criaturas. Capítulo 6. Mentes brillantes, memoria y cognición. Los elefantes poseen notables capacidades cognitivas que rivalizan con las de los primates en su complejidad. Su memoria, a menudo descrita como legendaria, no es simplemente una cuestión de folclore. Es esta memoria excepcional la que les permite recordar fuentes de agua y rutas de migración a través de grandes distancias, información transmitida de generación en generación. Pueden reconocer individuos, tanto elefantes como humanos, incluso después de años de separación. Los elefantes exhiben signos de autoconciencia, un rasgo que antes se creía único de los humanos y algunas otras especies muy inteligentes. Muestran dolor por la pérdida de un miembro de la familia, llorando a sus muertos con conmovedoras muestras de empatía y tristeza. Su capacidad de aprendizaje y resolución de problemas es igualmente impresionante, lo que sugiere un nivel de autoconciencia raramente visto en el reino animal. Capítulo 7. Una sinfonía silenciosa. Comunicación compleja. Los elefantes pueden ser gigantes, pero su comunicación se extiende mucho más allá de sus trompetas estrepitosas. Poseen un sofisticado repertorio de sonidos, desde rugidos graves hasta chillidos agudos, cada uno de los cuales transmite un mensaje distinto. Estas vocalizaciones, a menudo inaudibles para el oído humano, pueden viajar kilómetros a través de la sabana, lo que permite a los elefantes comunicarse a largas distancias. Utilizan estos sonidos para advertir del peligro, señalar su ubicación y mantener contacto con los miembros de la familia. Pero su comunicación no se limita al sonido. Utilizan una gama de señales visuales, incluida la posición de las orejas, los movimientos de la trompa y la postura corporal, para transmitir sus intenciones y emociones. Quizás lo más fascinante es su capacidad de comunicarse a través de vibraciones sísmicas, sintiendo temblores en el suelo a través de sus pies. Capítulo 8. Reproducción y ciclo vital. Los elefantes tienen uno de los periodos de gestación más largos. Una cría nace después de casi 2 años. Pesan más de 100 kilos y nacen en el corazón de la manada. Dependen de sus madres para la leche y protección. Criar una cría es un esfuerzo comunitario. Las alomadres ayudan a cuidar a la cría. Aprenden habilidades de supervivencia de sus mayores. Capítulo 9. Gigantes en peligro, amenazas a su supervivencia. Trágicamente, estas magníficas criaturas se enfrentan a un futuro incierto. La caza furtiva y la pérdida de hábitat diezman las poblaciones de elefantes. El conflicto entre humanos y vida silvestre también es una preocupación creciente. Necesitamos esfuerzos de conservación urgentes para proteger a los elefantes. Capítulo 10. Curiosidades. Descubriendo su lado juguetón. Más allá de su grandeza, los elefantes poseen un lado juguetón, a menudo participando en actividades que les traen alegría y fortalecen sus lazos sociales. Los baños de barro son un pasatiempo favorito, que ofrece alivio del calor y protección contra los insectos. Estos gigantes cubiertos de barro son un espectáculo para la vista. Su alegría es palpable mientras se revuelcan y se rocían con agua lodosa. Es un recordatorio de que incluso las criaturas más grandes aprecian los placeres sencillos de la vida. Su inteligencia se extiende a sus interacciones sociales, con elefantes que participan en complejas ceremonias y rituales de saludo. Se saludan con tocamientos de trompa y rugidos, fortaleciendo sus lazos sociales y reafirmando sus lazos familiares. Y cuando un miembro de la manada muere, los elefantes lloran su pérdida con conmovedoras muestras de dolor. Epílogo. Un llamado a la acción protegiendo a los gigantes gentiles. Como hemos visto, los elefantes son mucho más que simples criaturas magníficas. Son seres inteligentes y sociales con vidas y emociones complejas. Su supervivencia está entrelazada con la salud de nuestro planeta, y su pérdida se sentiría durante generaciones. Es nuestra responsabilidad asegurarnos de que estos gigantes gentiles tengan un futuro. Apoyando los esfuerzos de conservación, creando conciencia sobre la situación de los elefantes y exigiendo el fin de la caza furtiva y la destrucción del hábitat, podemos marcar la diferencia.
Compartan este video, corran la voz y trabajemos juntos para proteger a estas magníficas criaturas y el increíble mundo que habitan.